Raan tueŋ ba ka lec awut Palei, në kë piɛth cï luɔi wɔɔk. Alɛɛc diɛ̈ lɔ nɔŋ wan Malɛr, ku jɔl a Palei, ku jɔl a wun Malɛr. Man cï kënë cï juëër në ëköölë, ale wɔ piɔ̈ɔ̈th cï mat ëdïc. Yïn wun Malɛr, ku jam man Malɛr, ku Palei ëbɛ̈n, wek cï kë tɔc ëbɛ̈n ku wek cä tïŋ. Amin, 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 amin. Ku yan lɔ wec daai kë mec. Jɔp ku kën nyiɛɛi looi, ke käŋ acie dik baai. Jɔp en ke këdäŋ en ke ye riɔ̈ɔ̈k, ku dhiɔp ke këdäŋ en ke ye tiiŋ. Go ya dhiɔm dït ku dhiɔm koor ëbɛ̈n, aa thöŋ. Ku na ye dhiɔp rac, ë kën mony nya kën dum piɔ̈u, ma kën paan nyan ë kën dum piɔ̈u. Ë ke cïn cuar ku ayï paan nyandiën. Na ye nyan ya cï mandiën ɣɔr nyan cï thiaak, ë ke yuk luel ai, yïn cï lɔ paan rac, kɔc kuc kɔc. Can akën ke cɔɔl, akën ke lueel cït kënë. Ka kɔc ba yï ke cɔɔl kɔc kuc kɔc. Ku na cï kɔc nyic cï köölë, ku kɔc aa jam ku lueel ëlä, paandu ë paan, ë paan nyic kɔc thïn, kɔc paandu anyic ruääi. So yen ke ruääi kënë wec wa nyic, ale wɔ wek arëtic në ye kënë. Wɛ̈t diɛ̈ abï lɔ nɔŋ Akuɔl, ë wɛ̈t tök abac, ku wën Francis, wɔ nyic ciɛɛŋ baai arëtic. Anyic të nyic raan ëbɛ̈n, agut cï Barkadhal anyic thïn. Aluel that, aluel Francis aa röör ayï ke jɔt, ku ka yï kɔc kɔ̈k ayï kuël adöm. Ayï kɔc kuël adöm that keek, ayï kɔc la tïŋ. Maybe moc alë bï, ë tiŋ kë nyan Miss Francis thiak alë bï kɔc ke paandït la tïŋ, ku ye moc ë le jɔt bɛ̈i paande. Ku le kɔc wään acie yen acïn lon ke kɔc wään kënë. Kek aa kɔc dhom cieŋ. Cieŋden yïn ke ba dhom ka yï ke röör ayï ke laar bɛ̈i yic. Alë ba lueel wɔ cï Nhialic wɔ cä daŋda. Acie daŋ ë la maath ɣɔn ke jɔɔk. Acie daŋ ë la maath ɣɔn ke jɔɔk, ke daŋden cï Nhialic cä wɔɔk. So wɔ cï responses ku cak tik bɛ̈n ɣɔɔr jɔk, ku looi tëde nɛn ŋɔp thïn, ka bɛ raan thok, cän daŋda atɔ̈ riɛmic, DNA, lon ë wä ke cɔl. Kënë atɔ̈ ya Nyakuɔl. Yïn wä thɔn wɛ̈t kë kuɔc cï këdït ban thɔn cieŋ bɛ̈n anyic rɔt. Aca tïŋ man, wun Malɛr atɔ̈, man Malɛr atɔ̈. Palei ëbɛ̈n atɔ̈, cï raan liu në ëkööl, ake tɔ̈ wäär thïn nyuic. Gɔc, gɔc ë thiik, agut cï thok de ëkööl aya tïŋ ba tɔ̈ ëbɛ̈n. Ku anɔŋ kë rɔt bï la looi miɛt ba rɛn thiik wën wɔɔk kënë ba rɛn ba tom jäl thɔn yïn. Nya ku cie käŋ nyic ke mäth aye thɔn wɛ̈t tök. Ben ë ya la taŋ në miän, na ye kööl ë nɔm kɔk, kë ye guɛ̈ɛ̈r cï lɛ̈k ke ɣɔn ye la taŋ, cän kë cï lɛ̈k raan ka yï raan dɔc taŋ dhɛn kë cï cäk keek. Alë ba lueel ë, Palei cï bɛ̈n ëbɛ̈n, yïn ë ku yïn cï bï tɔ̈ tënë. Yïn bï ŋɛɛr la juöör cän diäk, aye rac ke dɔc la juöör dhia. Ku monydu abï dhuk cien, kën man Malɛr man ë moor. Wɛ̈t bɛ̈ɛ̈iku abï la rin kɛn yïn ë manyïïr bɛ̈ɛ̈iku. Yes, yes, wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikï. Aa week. Abï la rin kɛn yïn. Ku na lek rin kɛn yïn nya, ka kɔɔr ba ke nyiɛɛc tïŋ apiɛth, raan aye luööi, ku ka bɛ luööi. Acï luööi ke cï ke bɛ̈n ëköölë, ke nya dït man ku aa röt gam bï rëër, aa luui yïn. Akɔɔr ba ke la luööi mɛnhkëi. Ba ke bɛ, ba ka rëër wën kek apiɛth nya. Tiŋ tɔ̈ monyde aye. Ai, anɔŋ ruan, anɔŋ wän paanden nyin tït arëët yen. Kuc paandun ku nɔŋ të le rin biu cak agääu ke yï dɔc cɔl ku luel löŋ yïn agääu. Lɔɔr no, raan ë tɔ̈. Yïn bï lɔ naŋ yiɛ̈r randun cï nyaŋ akuɛth, ɣɔn mäthun cï nyaŋ akuɛth. Du cak a yöŋ nɔm mɛn ke. Alë bï la luel ku luel yöŋ ë tɔ̈ bï goor kïn. Yöŋ yï kɔc lɔ ë baai. Du kɔn gam. Du la luel ke yï cï rɔt thɛɛt, akï rɔt thɛɛt raan. Ku kɔɔr, ë ba nyiɛɛr rïïr. Ë ba nyiɛɛr rïïr akɔɔr. Ku ba tɔ̈ duk ë tiŋden. Du la wɛ̈ɛ̈r thɛɛt rɔt, du kɔn luel ba lɔ rɔt thɛɛt, kɔn ë kɔc cɔk baai ku ŋö. Yïn kɔn ba cɔk bɛ̈n, cak dɔc cɔk wäär bɛ̈n dhïc, ba lɔ acïn, acïn raan ka dui thïk kɛn mony jɔ. Mony jɔ ka tɔ̈ ëtök. Ba bï la rïïr kɛn yïn. So, kënë atɔ̈ ya yïn Akuɔl. Akuɔl ku yuk yök duɔ̈k ke lueel, wek cɔl ke lueel kɛn keek. Ë nyan kënde nhiaar ku kɔn nhiɛm wɔɔk. Ku ka bï ya lɛ̈k piɔ̈u wël kɔ̈k ya däŋ, cï man ca ɛn ke lueel. Tin cä raan kɛ̈i wën yïn bï naan cɔl atïŋ ali diäk, anäŋ akuɛ̈n ben. Anyan kën Akuɔl. Ku Akuɔl ë nyan ë nyar baŋ baba. Baba mɛn nyan kɔc nyaŋ. Ku Akuɔl ë nyan amërën ada, an kääc ka ke yic ke diäk. Wek cä ke lec.